Ыһыах алгыһа Айхал Нарын наскыл Айыллыытын Намалсан Аал уотум иччитэ Кыырык төбө Күөнэ көҕөччөр Хатан тэбиэрийэ Саалыыр чанчык Бырдьабытык Аан уххан тойон эһэкээн Эн суон сураххын сураан Албан ааккын ааттаан Үҥэн-сүктэн көрдөһөн эрэбит Бэттэх көрөн мичик аллай, антах көрөн күлүм аллай, сылааскынан сыралыт үөр-көттөн амалыйан эрэбит. Ыһыах ыһарытык күммүтүгэр үрдүк айыыларбыт бука бары күн улууһун араҥаччылааччы үрүҥ аар айыы тойон, киһи аймах кутун биэрээччи айар айыыһыт, ынах сүөһүн араҥаччылааччы Эдьээн Иэйэхсит, сылгы сүөһү төрдө Күрүө Дьөһөгөй, өйү-санааны мунньааччы Хомпоруун Хотой Айыы, күүс-уох баайа Улуутуйар Улуу Тойон, көмүскэл күүһэ Сүҥ Дьааһын Сүгэ Буурай Тойон, киһи төлкөтүн быһаарааччы Дьылҕа Хаан, Билгэ Хаан, Таҥха Хаан, киһи дьылҕатын быһаарааччы Одун Хаан, Чыҥыс Хаан, бука бары айыыларбыт, бука бары иччилэрбит, сир-дойду иччитэ Аан Алахчын Хотун, алгыстаах араҥаччы аартыгын арыйан, үрдүк айыылары кытта ситимнээҥ диэн саргылаах санаабытын салайыҥ, сахам дьонугар үрдүк айыыларбыт алгыстара тиийдин интиҥ диэн өрө көтөҕүллэн көрдөһөн ааттаһан эрэбит. Арҕаһыттан тэһииннээх аһыныылаах санаалаах Айыы Дьөһөгөй аймаҕа күн улууһун уруулара Көхсүттэн тэһииннээх көмүскэстээх санаалаах күн өркөн дьонноро урааҥхай саха удьуордара Самаан сайын салаллыыта үкээр куйаас түһүүтэ унаар торгут үктэн уһаттыбыт, тоҕойдоох бэлэми туругуртубут, Араҕас сисир айгыраттыбыт, дириҥ түһүлгэни тартыбыт, чороон айаҕы чуоҕуттубут, кэриэн айаҕы кэккэлэттибит. Ибир хамыйаҕынан ыһарга, ыралаах уйгутунах ыһыаҕы тэрийдибит, дьоһун олоҕу таларга, төлкөлөөх төрүт түһүлгэни туруордубут. Тоҕус туруйа уоланнарынан, аҕыс кыталык кыргыттарынан, тоҕус чороон айаҕынан, аҕыс кэриэн айаҕынан, аһаҕас айахтаах амсайбатах Илгэлээх ас үрдүн дьоһуннаан тосхойор күммүт буолла, албан-далбан ааккытыгар айах тутар күммүт буолла, уо-чуо сурахпытыгар чороон тосхойор күммүт буолла. Аал уотунан айахтаан, арыылаах алаадьынан аһатан эрэбит, күөх уотунан күөмэйдээн, арыылаах саламаатынан күндүлээн эрэбит. Салама айаатыбыт, эриэн ситии хаптыбыт, туос сылгы, Туос ынах, туос ыаҕайа, туос томторук оҥордубут. Эллэй Боотур, эһээбит оҕонньор, кэскиллээбит кэриэһэ, оҥкуллаабыт суола, кэнники да үөскүүр кэнчээри ыччаттар кэскиллэрэ буолуохтун, хойут да төрүүр ороһу оҕолор тускуллара буолуохтун. Үс халлаан үрдүгэр үктэллээх оройугар олохтоох, түөрт атахтаах, түөрэм туйахтааҕы төлкөлөөн биэрэр күрүө дьөһөгөй тойон. Үрдүҥ аатынан ааттаатыбыт дьоһун сураххын дьохсоттубут. Чороон айаҕы тосхойдубут ардахтаах ас үрдүн анаатыбыт, аал уотунан аһаттыбыт, күөх уотунан күндүлээтибит. Сэттэ халлаан кирбиитигэр дьиэлээх, тоҕус халлаан арҕаһыгар алаһалаах, уордаах уол оҕону, кылдааннаах кыыс оҕону, дьоллоох олоҕу тускулаан биэрэр, уһун үйэни оҥкуллаан биэрэр Аар Айыы Тойон, имэҥнээх тэллэхтээх, дьалыҥнаах суорҕаннаах, дэлбэй иэйэхсит хотун. Үрдүк ааккытын ааттаатыбыт, суон бигэ сурахпытын сохсоттубут, сиэллээх өйүлгүнү көтөхтүбүт, чороон айаҕы тосхойдубут. Урааҥхай омуктар, үйэбит уһаатын, үс куттаах сахалар, төрүөхпүт ууһаатын. Кыыллыын-сүөллүүн алтыһан, Айылҕалыын силбэһиэҕиҥ, иэмэх-таамах тардыһан, омуктардыын иллэһиэҕиҥ. Үөрүүлэри үргэҥнэтэн, кырдьык диэҥҥэ кыттыһыаҕыҥ, киэргэллэри эргиҥнэтэн, дьиҥнээх диэнин алтыһыаҕыҥ. Сир сирэйин сириэдьитэ чэчигирии үрдүөҕүҥ, дьол илгэтин ибирдэтэ тус ырааҕы көрүөҕүҥ, үгэстэри эргитэн, кэскиллэри үүннэриэҕиҥ, сиэри-туому сөргүтэн, итэҕэли билиниэҕиҥ, барыллары оҥорон, аартыктары сахатытыаҕыҥ, торумнары толорон, олохпутун салайыныаҕыҥ, дьолбутун барҕатыаҕыҥ, сахабытын күөрэтиэҕиҥ, дьоммутун харыстыаҕыҥ, киһибитин үрдэтиэҕиҥ. Үүт маҥан ытык күҥҥэ үрдүк айыыларбыт, араҥаччы иччилэрбит алгыстарынан санаабытын сааһылаатыбыт, холкубутун буллубут, киэҥ көҕүстэннибит. Куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөттүбүт, өйбүтүн-санаабытын холбоотубут, дьоһуннук сананныбыт, киһилии киһи буоллубут, арылынныбыт, табылынныбыт, чиҥ-дьиҥ туруктанныбыт, халыҥ хаххаланныбыт, суон дурдаланныбыт, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйдүбүт, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйдубут, ыраастанныбыт, араҥаччыланныбыт, арчыланныбыт. Этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Этэҥҥэ олох олоруоҕуҥ. Туску! Махтал! Уруй! Айхал!